Sinuga ma ei tule mitte kuhugi. See meeldis mulle rohkem sellisele, nagu sa olid. Milline ma olin? Kung fu! See on keelatud. Kõik kuul on Nõukogude Liidus keelatud. Kuidas läheb? Tulin just kloostrist. Ma saab munk. Ma pean endale hea õpetaja leidma. Milleks? Et saada black metal kung fu äsaks. Pühadust teotab. Purjus ahv. Irinei, juhata oma venda. Kõigepealt sattus kuuletuja. Püüa. Siis rassakandja. Ja kui vea, siis lõpuks munk. Mina sa mulle kung fu õpetan. Sinu suhusele kohmakale. Kui su palve siis täituvad sinu kõige salajasemad soovid. Mina tõin teemonit kloostris. Teemon? Et siin vaenda mõte. Nendega on vaja võidelda. Ükski rohi ei aita!